မင်္ဂလာရှိသော ကောင်းမြတ်တဲ့ နေ့ထူးနေ့မြတ်လေး ဖြစ်ပါစေ။ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ဆွေတော်မျိုးတော်များအားလုံး၊ ဦးဇင်းယခု ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မယ့် မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တရားတော်ကို ကြည်ညိုပွားများကြပါကုန်။ မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူခြင်းအားဖြင့် ရန်သူတို့အပေါ်မှာ မိမိက အောင်နိုင်စေပါတယ်။ အရပ်ဒေသတိုင်းမှာလည်း ချမ်းသာစွာ နေရပါတယ်။ မင်္ဂလာအပေါင်း ကျက်သရေအပေါင်းနဲ့လည်း ပြည့်စုံစေနိုင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ဆွေတော်မျိုးတော်များအားလုံး မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တရားတော်ကို ရိုရိုသေသေ လေးလေးစားစားနဲ့ နာယူကြည်ညိုပွားများကြပါကုန်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yaṃ maṅgalaṃ dvārattaye saṃvatteyyaṃ bhūtadevakā, buddhānaṃ nānāgacchanti atthaddhiṭṭhiṃ maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthayaṃ maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsitvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāraya icchābhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā ca samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ ပါ ဘုရား။ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. ဆင်းရဲသော လွတ်သော သုခီတာ ဝိထုင်္လ ဗုဒ္ဓ သာသနေ arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. ဆင်းရဲသော လွတ်သော သုခီတာ ဝိထုင်္လ ဗုဒ္ဓ သာသနေ arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တရားတော်ကို နာယူ ကြည်ညို သရဇယ် ရွတ်ဖတ် ပူဇော်ကြကုန်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေ ဆွေတော်မျိုးတော် အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ယနေ့ ယခု အချိန်မှ အစပြု၍ ရန်သူတို့ အပေါ်မှာလည်း မိမိက အောင်နိုင်သော ပုဂ္ဂိုလ်များ ဖြစ်ကြပါစေ။ အရပ်တိုင်း ဒေသတိုင်းမှာလည်း ချမ်းသာစွာ နေရ ချမ်းသာစွာ ဆောင်ကြဉ်းနိုင်သော ပုဂ္ဂိုလ်များ ဖြစ်ကြပါစေ။ အရာတိုင်းမှာ အောင်နိုင်သော အောင်မြင်သော ပုဂ္ဂိုလ်များ ဖြစ်ကြပါစေ။